Hnoi ninh mbuo zoux jai nyei sen nyanc naaiv. O, mangc daaih kuv haic oc. Kuv nyei lorqc. Seix mangc gaax nyei, meih zoux duqv kouv haic, meih seix aax mangc gaax. Good. Mv mbiaatc, nqa'haav longc mbiaatc deix fai? Duqv lorqc. Hnamv daaih. Mv cingx naaiv diuh gaam naaiv, zuov jai caux diuh gaam. Mbuo deix wuov haaix dauh eix duqv nyanc naaiv deix naaiv, kuv haic oc. Yie naaiv se maiv nangc nyanc naaiv, lauh lauh nyanc deix baav hnangv. Ninh mbuo zueiz-zuiz zorqv diuh gaam naaiv kuv haic oc. Mv cingx la'jaaix naaiv, mv cingx naaiv jaaix jiex. Yie naaiv lungh ndiev dongh cingx naaiv jaaix, maiv dongh cingx jaaix naaiv. Weic zuqc haaix nor jaaix? Buonc dauh dauh mienh daaih qiemx zuqc nyanc nyei wuov se daaih jaaix aqv naaiv. Mv cingx naaiv mv gaengh zouv. Maaih ging-nquaix naaiv, mv gaengh zouv naaiv. Ging-nquaix dongh naaiv. Haaix nyungc ging-nquaix mv bei naaiv? Weic lunx naaiv nyungc wuov naaiv Alaska wuov, gorngv Alaska nyei crab naaiv wuov. Naaiv oc, dangh ninh mbuo aengx cau naaiv, caux jai nyei sen, caux ging-nquaix, caux diuh gaam, caux lai-jaaix. Wuov guoqv sen nyei lai naaiv, tongx-haau, nyungc aqv, tongx-haau. Yienh si nqimv. Deix wuov guoqv sen nyei lai-jaaix naaiv wuov, mienh waac duqv heuc hnyungv fai, janx waac lettuce. Deix oc, mbuo guoqv sen. Naaiv yie mbuo Alaska se hnangv nor oc, maaih lai se ninh yaac mv nangc gengh lorz haaix. Maaih duqv nzueic weic zuqc yie mbuo naaiv go daaih. Mv nzormc naaiv jiex oc, zong daaih. Gaax naaiv zong jiex daaih hnangv nor. Mv nzormc wuov houc naaiv, zeiz nyei forqv houc forqv. Zeiz nyei. Houc zouv houc daaih naaiv, mv caeng mv nzormc maah. Mv nzormc naaiv mbuo mangc gaax mbuo zieqv duqv nyei fai hnangv nor. Naaiv dongh haaix nyungc? Naaiv ndau wuov janx dongh nyungc gaax fanh ziu wuov. Cau daaih naaiv yie ganh zoux ninh nyei wuov lengc jeiv nyei zouv lai nyei sauce. Daaih cau nyungc fanh ziu oc. Mbuo wuov cooking sauce wuov, yie ganh wuov peux daaih liuz, daaih zouv naaic zouv haaix nyungc lai yaac duqv nzengc. Bun wuov jai nyei sen naaic. Wuov ndie-miev nor, mbuo loz-hnoi mienh nor mbuo nyanc jienv naaiv nyungc, mbuo nyei naaiv nyungc lai daaih taux ih jaax hnoi naaiv kuv nyei lorqc. Mv deix naaiv zouv jai caux ndie nor, mbuo gorngv mbuo loz-hnoi mienh nor, mv baac naaiv yie buatc miev lorqc, zouv jai caux miev. Mangc gaax mienh muoz, buatc siou hiuv huon hiuv huon deix naaiv mangc daaih daaih kuv nyei lorqc. Naaiv ninh jang zoux wuov ging-nquaix nyei laapc liuz. An haaix nyungc ga'naaiv meih tauv wuov? An haaix nyungc caux ga'naaiv? Meih nyei ga'naaiv siqv la'haaix wuov? Daaih naaiv zouv ging-nquaix mienh oc. Haaix nyungc zouv, mv zeiz daan zouv ging-nquaix oc. Zouv daaih kuv nyei daaih. An haaix nyungc yaac an. dorh lai-jaaix, camv mbenc nzengc ziangx daaih loh, mangc gaax maaih mbu'ziex nyungc. Maaih camv nyungc nyei oc. Maaih deix haaix nyungc? O, gaax maaih yietc, i, buo, feix, biaa, juqv nyungc lai ih muonz naaiv. Aengx maaih mv deix guoqv lai nyei. Lai, o, aengx maaih mv caeng naaiv. Naaiv deix wuov lengc jeiv jiex mv caeng aqv. Bo hlang deix meih, mv buatc meih. Naaiv dongh mv dauh oc. Dongh mv dauh zoux dauh oc naaiv. Kuv jiex dongh mv bunh naaiv, mv nzormc naaiv. Ih muonz lungh ndiev. Ih gaax fangx. Ok, duqv nyei. Mienh muoz buatc liuz se mv duqv jatv lorqc naaiv, ninh zoux a'nziaauc gaax fangx hnangv oc. Gaax huin bung. O, mv ga'njang, o, zeiz aqv. O, mienh muoz buatc liuz se caux jienv yie mbuo a'hneiv, caux jienv yie mbuo nyanc kuv nyei oc. An kuv norm an mbu'ndongx. Yie daaih daaih ziux fatv bun mienh muoz mbuo mangc oc. Yie mbuo naaiv zeiz zanc-zanc la'naaiv lauh lauh. Nzueic hnangv, an gen hnangv nor an daaih nzueic nyei. Mienh hnangv nor an an zeiz. Dangh ninh mbuo an ziangx. Ok. Duqv mbenc ziangx aqv mbuo. Yie ziux fatv daaih bun mbuo mangc oc, mienh muoz aac. Ndorpc naaiv se aengx gorngv nzunc oc. Ndorpc naaiv mbuo loz-hnoi mienh nyei wuov jai caux ndie-miev, ndie-zuangx miev wuov. Jiex daaih ndorpc naaiv mbuo gorngv mienh gox mienh nyei lai wuov houc nor. Ndoqv zeiz oc. Houc. Jiex daaih ndorpc naaiv wuov jai nyei sen nor. Jai nyei sen. Liuz ndorpc naaiv wuov ging-nquaix. Ndorpc naaiv wuov jiex zong dauh oc. Ndorpc naaiv wuov lai-jaaix, jaaix haic oc. Ndorpc naaiv mv maaih ndorpc, ndorpc jaaix aqv. Jiex daaih ndorpc naaiv buatc kuv haic oc naaiv. Mienh muoz buatc liuz naaiv gorngv mbuo hnangv haaix nor, oix hiuv gorngv eix leiz hnangv haaix nor zoux nor, meih mbuo hietv jienv nzaangc ga'ndiev oc. Jienv comment fai tov daaih caux yie, yie daaih mbuox meih mbuo hnangv haaix nor zoux oc. Naaiv meih mbuo seix zoux nyanc oc. Naaiv Janx-Kaeqv nyei wuov eix leiz. Meih mbuo fiev nzaangc hietv jienv ga'ndiev oc. Yie daaih mbuox meih mbuo hnangv haaix nor zoux. Mv deix naaiv mbuo guoqv sen nyanc nyei oc, nyei lai lo haic. Maaih cong, maaih tongx-haa, maaih m'zing nqimv, maaih naaiv nyungc guoqv sen nyei lai oc. Hnamv daaih mienh muoz mbuo zieqv duqv nyei lorz nyungc naaiv. Camv nyungc oc naaiv. Dorn aac, meih buatc liuz naaiv hnangv nor, buatc hnangv nor wuov horpc fai kuv fai hnangv nor se wuov tengx sung naaiv mbu'ndongx nyei buov oc. Naaiv gorngv deix bun dorn gaax, dorn oix mangc haic nor, dorn, mv hiuv dorn youz. Dorn nziex daaih ceix mbuo nyanc hnaangx oc. Ih muonz yie mbuo aengx yiem nziex goiv mbuo naaiv aengx zoux duqv jai nyei sen, zouv lai-jaaix, zouv houc, caauv ging-nquaix, zong jiex, mv caeng naaiv wuov jai caux ndie-zuangx zouv daaih. Mv nzormc naaiv wuov fu'tin ninh zoux caauv wuov jalapeño caux ninh nyei ga'naaiv sauce nyei fei. Lengc jeiv nyei sauce. Naaiv mbuo zoux daaih zouv lai nyei sauce, mbuo hnangv Janx-Kaeqv ninh mbuo zoux daaih ninh mbuo cooking sauce wuov oc. Gorngv mienh muoz hiuv oix hnangv haaix nor zoux nor, tov daaih mbuox yie duqv nyei oc. Fai fiev nzaangc hietv jienv ga'ndiev oc, hietv jienv comment oc, mienh muoz aac. Tengx yie mbuo zatv deix subscribe, zatv deix share bun jienv mienh muoz doic mbuo tengx jienv mangc oc. Yie mbuo nyanc oc, mienh muoz aac. Seix ga'naaiv daauh zoux oix zuqc nyanc naaiv wuov ging-nquaix ndaangc. Ging-nquaix naaiv mangc daaih kuv haic oc. hnangv oc. Nangh njang, koiv nyei mingh nquaix naaiv mbuo gorngv. Kuv nyei. Jai nyei sen daaih. Mbuo zengx nyanc gaax jai nyei sen nor. Jai sen mbuo zuqc zorqv mingh gaax guoqv jienv. Jai nyei sen dongh nzormc nor. Jai nyei sen nor naaiv mienh muoz. Nanv jienv douz. Jai nyei sen oc mienh muoz aac. Nyanc jai nyei sen naaiv zuqc hnangv nor liemh jienv naaiv. Ninh nyei guoqv sen nyei ga'naaiv caux jienv nyanc oc. Maaih camv nyungc maaih Canada, Tongh Hau yaac maaih, Janx-Zei yaac maaih. Maaih ziex nyungc ndaang siec. Kuv nyei. Se ganh nyungc banh ziu oc naaiv. Mienh muoz, gorngv mbuo buatc liuz haiz oix hiuv duqv hnangv haaix nor zoux daaih nyanc, ninh nyei mueiz doqc hnangv haaix nor mbuox yie oc. Yie mbuox meih mbuo hnangv haaix nor zoux. Se mangc gaax oc. Mbuo mv buatc yie nyanc oc, yie nyanc bun meih mbuo buatc hnangv. Meih se, meih nyanc gaax hnangv haaix nor mueiz doqc aqv. Nyanc norm banh ziu mueiz doqc bun ninh mbuo mangc gaax hnangv haaix nor. Gaam, mbiaatc, kuv nyei. Ga'naaiv ninh nyei wuov favorite nor. Gorngv maaih ging-nquaix naaiv hnaangx ninh mv nyanc aqv. M'dauh naaiv nyei muoc oc. Mbuo nyanc haaix nyungc im nor wuov mbuox yie gaax. O, ba'datc im, fungx sen nor. Jai nyei sen nor, haiz meih ba'datc mv caux jienv. Mangc daaih kuv nyei mienh aax nor. Tengx deix nziaamv oc, nziaamv gaam haic. Zuqc hnangv nor oc, zorqv wuov ba'datc im jienv naaiv nyungc kuv lai nyei, aengx zorqv nziaamv sen hietv jienv. Mbuo zuqc daaih yie dapv nzuih, dapv zuqc mv kuv naaiv, zuqc dapv camv naaiv daaih hnangv nor, daaih kuv. Laengz zingh mienh muoz mbuo tengx mbuo mangc oc. Mangc liuz mangc gaax, maaih haaix norm dorngx yie mbuo zoux daaih wuov maiv nzueic nor, tov mbuox yie mbuo, liuz bun deix buoz-ndoqv nyeiz yie mbuo oc. Aengx mangc dieh nzunc, yie mbuo aengx zoux dieh norm clip. Mv norm nor nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Laengz zingh mienh muoz doic camv oc. Bye bye.